Maka lôn ulang saleuem lôn sigoe treuk, neujaweueb deungon sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan, ureueng inong cit meunyoe bak lakoe su-su bie raya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, warinal batila batila warzuqna ijtinabah. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyil karim. Pertama-tama, marilah geutanyoe ban bandum memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah melimpahkan rahmat dan nikmat kepada geutanyoe bersama, hingga ka trok talangkah bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Tujuan dan maksud hana laén, sama-sama geutanyoe ban bandum untuk mencari ridha Allah Ta'ala dunia dan akhirat. Lé keuh nibak nyan, selawat dan salam kepada junjungan alam Rasul yang mulia, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mana oleh Rasulillah nyang ka neuba umat manusia dari alam jahiliyah kepada alam Islamiyah. Rahmat dan sejahtera meuneupeutreuk lom oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada al-sahabat ban bandum yang bersama-sama dengan Rasulillah dalam rangka menegakkan kalimatul haq, yakni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Para al-sahabat nyan ban bandum rela mengorbankan harta dan tenaga Sekalipun nyawöng nyang neubri lé Allah hak pakék dan hak milék, rela berpisah dengan jasad, meugandeng-gandeng bahu 23 thôn bersama-sama dengan Rasulillah, teudong agama. Treun ayat nyang teurakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Watée treun ayat nyan mak Nabi dan nyoe Rasulullah teungoh neuwukuf di Arafah ateueh rhueng unta. Treun sur ayat nyan mak lheueh seumbahyang asa. Maka watée nyan leumoh Rasulullah. Berarti hana sia-sia peujuangan. 23 thôn peujuangan Rasulullah hana sia-sia. Sekalipun cukup jai ureuëng-ureuëng inong janda, sekalipun harta abéh bandum-bandum, leubeh-leubeh harta peurumoh geuh Siti Khadijah, nyang digelar Khadijah ureuëng inong nyang kaya raya, tapi harta Khadijah bandum-bandum abéh bak jalan Allah. Maka Khadijah, para hadirin, ureuëng inong nyang cukup seutia. Sekalipun neunarit oleh Khadijah, "Ya Rasulullah, seandai jih, ya Rasulullah, neujak muprang, meunyoe teukeudi neulingkeue krueng, ya Rasulullah, hana tutue, rela lôn neupeuduek sibagoe tutue neugilhe wateueh, ya Rasulullah." Nyan sidum Khadijah neukorbankan harta dan teunaga demi agama junjungan alam Rasul nyang mulia, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat dan sejahtera meuneupeutreuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin dan nyang muktabar nyang mantong alam donya fana. Karena al-ulama warasatul anbiya, ulama nyan waréh para nabi-nabi. Ureuëng nyang gaséh keupada ulama, berarti ureuëng nyang gaséh keupada Rasulillah. Ureuëng nyang gaséh keupada Rasulillah, berarti ureuëng nyang cinta keupada Allah. Ureuëng nyang cinta keupada Allah layak dan wajar tempatnya adalah syurga. Meunan cit, ureuëng nyang benci keupada ulama, berarti ureuëng nyang benci keupada Rasulillah. Ureuëng nyang benci keupada Rasulillah, berarti ureuëng nyang hana seunang ateueh qada dan qadar Allah, layak dan wajar tempatnya adalah neraka. Nauzubillah, summa nauzubillahi min dzalik. Yang mulia gurée-gurée ulôn tuan nyang na bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Yang mulia Teungku Khatib Masjid, yang mulia Teungku Imum Meunasah, yang terhormat Teungku Mukim, yang terhormat Teungku Geuchik, yang terhormat Tuha Beuet, Tuha Pakat, beserta tokoh-tokoh nyang na bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Yang mulia pemuda dan pemudi nyang ka beususah payah padum-padum saah nyang ka u likot, nyang malam nyoe mak geupeugét acara nyang luar biasa. Keu nyoe mak, hai keu nyoe, lagak that peudiyong ka, lagée tueng intu barô. Takalon papan bunga pih lagée pesta perkawinan. Keu nyoe mak. Tapi bak malam nyang mulia raya nyoe deuh keukompakan. Maka bak malam nyang mulia raya nyoe kasat dan tujuan hana laén geupeurayeuk uroe lahé janjongan Rasul nyang mulia, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan meumeurumpok syafaat singoh bak Rasulullah. Watée bak uroe nyang hana soe lé tulông, bak uroe hana lé manfaat aneuëk, bak uroe hana lé manfaat harta mak. Maka tameudoa bak Allah, bak uroe nyan meumeurumpok geutanyoe syafaat Rasulullah, meumeuteumé meulindong di bawah payong Nabi, bendera Liwaul Hamdi. Yang mulia seluruh para hadirin dan hadirat sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang terhormat, termasuk ureuëng po son nyang gét that su son mak malam nyoe. Rayeuk su mak kan? Rayeuk deuh keunan? Deuh boh ka. Sigohlom lôn mulai panjang lebar tentang sejarah lahé Nabi, lôn keuneuk tanyong sikrek bak droeneuh, pat phon tameulayeue? Hai, pat phon tameulayeue? Peue bak nur Nabi? Pat? Hana teupat. Meunyoe hana, bah kumeulayeue lôn pat-pat na kumeulayeue. Karena para hadirin dan hadirat sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, bak malam yang mulia raya nyoe mak, mungkin dengan barakah doa-doa geutanyoe, dengan tawasul, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tameudoa bék na geupeutrön ujeuen mak siat. Karena hana laén nyang leubeh lam donya seulaén doa. Ka nyan mak, na laén nyang leubeh? Hana seulaén doa. Meuseu geutanyoe tajak peubuet ibadah haji, tajak peubuet ibadah umrah, kan hana takheun bak ureuëng watée geupeugah, "Cupo-cupo, ilôn keuneuk jak peubuet ibadah umrah, neumeudoa keu lôn beuh." Doa. Hana pernah tajak, "Cupo-cupo, ilôn keuneuk peubuet ibadah umrah, na asam dua ré?" Na? Hana, peusit doa. Maka neupeugah, "Ad-du'a'u mukhul ibadah." Doa puncak ibadat. Doa. Lôn teuingat mak kan, sejarah sidroe Teungku Haji. Watée geukheun Teungku Haji ka barang teuntée kaya. Jadi bak saboh haji geuhnyan jak peubuet ibadah haji. Watée geupeubuet ibadah haji di Teungku Haji nyan, geumé péng. Dibna geumé péng 1000 dinar. 1000 dinar jai that mak péng. Watée geumé péng 1000 dinar kan geujak peubuet ibadah haji, óh lheueh nyan meugadôh teuk. Gadôh péng 1000 dinar, geukalon, ho péng lôn hana lé agoe. Geu-eu keunoe hana lé péng, keudeh hana lé péng. Dudoe mak kan watée ka hana lé péng, Teungku Haji meunoe ka rhot 1000 dinar bak jak peubuet ibadah haji. Geupeugét peungumuman. Peungumuman, peungumuman. Lôn ka gadôh balueng péng. Soe mantong nyang teumeung péng lôn, balueng péng lôn, lôn bi keu ureuëng teumeung 100 dinar. Oh, meunan nyan. Watée nyan mak kan peungumuman nyan meusaboh nyan geutepek inoe, geutepek ideh, geutepek ideh, geutepek. Soe mantong nyang teumeung péng geuh nyan 1000 dinar, geubi keu ureuëng teumeung 100 dinar. Berarti 100 dinar péng kon dit, jai that-that. Le that mak. Lagée geutanyoe meunan cit, soe mantong ureuëng geupeugah, nyang teuneuk peurunoe aneuëk teuh mak, masalah huköm Allah, kalam Allah, han ék neugaji mak, han ék. Meunyoe seandai jih payah bayeue saboh huruf, payah bayeue 1000 dinar, ék neugaji. 1000 dinar paleng kureueng syedara, kureueng leubeh 32 manyam méuh, nyan saboh huruf, saboh aleh. Geupeurunoe aneuëk, geupeurunoe droeneuh. Masalah agama Allah, nyan sidom brat mak. Peue, tsunami? Pike ka gumpa lom, karena buleuen 12 kayém gumpa. Wah, na masalah ujeuen rahmat. Rahmat. Bukan. Hingga lam saah nyan, watée nyan mak kan gadôh péng geukheun, soe na meuteumeung péng lôn, lôn bi keu ureuëng teumeung 100 dinar. Dudoe mak kan, neuduek aju mak pat-pat na jeuet, ndak lam ujeuen pih hana peue. Bukan. Hingga sampai-sampai watée nyan geupeugét peungumuman mak nyan péng 1000 dinar nyan. Ka gadôh hana meuho. Ludo sampi-sampi nyan watée nyan diteumeung-meuteumeung mak péng 1000 dinar nyan. Soe teumeung? Sidroe aneuk muda. Nyan watée nyan di aneuk muda nyan kan watée ijak, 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 ijak hingga meuteumeung balueng. Watée kalon lé aneuk muda nyan upu balueng agok péng duek. Ludo mak nyan icok balueng nyan dipeuhah, watée peuhah ban dikalon cit péng mandum-mandum. Oh, meunan ureueng agam yue tamong lam meunasah, ureueng inong pat yue tenda. Ureueng agam yue tamong lam meunasah. Ureueng muka kacang bak jalan. Ayo, mantong tamong dalam. Boh kamak neudu aju pat-pat na jeuet. Yang penting taharap singoh meurumpok syafaat Rasulullah, meurumpok syafaat Rasulullah yaumal qiyamah. Bukan tamong jeuet mak dalam-dalam trah jeuet cit. Hai keadaan ka ujeuen. Ka mak kan? Neudong aju keunoe hana peue, ndak ateueh mimbar jeuet cit neuduek keunoe aju. Neuduek keunoe jeuet cit ha, nyoe ateueh nyoe jeuet cit neuduek. Tameu-eu-eu. Hana peureulée. Nah, meunyoe na peureulée mak gét udeb lam donya bék meuténg panéh. Bék hana leumo, hana kaméng, hana honda, hana inangén. Meukayém lazem neuseumbahyang sunat duha. Seumbahyang sunat duha. Karena salah saboh fadilah seumbahyang sunat duha, Allah neubri barakah rezeki nyang na bak tanyoe. Meunyoe teukeudi geutanyoe na hareuta, mah hareuta nyan geupeulihara lé Allah deungon barakah seumbahyang sunat duha. Sekalipun hareuta tanyoe nyang na lam laôt, Allah, sekalipun hareuta tanyoe nyang na yaitu di glé, nyan hareuta geupeulihara lé Allah deungon barakah seumbahyang sunat duha. Bék beuo. Rupanya seumbahyang sunat duha pajan teungku, watée mata uroe teungoh ié-ié. Ka mulai. Pajan habéh, watée ka geulincir mata uroe, ka ibang luho nyan ka habéh watée seumbahyang sunat duha. Maka salah saboh fadilah seumbahyang sunat duha, hareuta nyang na bak geutanyoe neubri lé Allah, hareuta nyan neupeulihara lé Allah, hareuta nyan neubri barakah lé Allah. Deungon fadilah seumbahyang sunat duha. Nyan syedara, meunyoe apabila udeb bék meuténg panéh, seumbahyang limong watée ilée phon, lheueh nyan seumbahyang duha. Oh, teungku hana seumbahyang limong boh watée, nyan hana teuma, hana cah. Keunan ikheun lé aneuk manyak, na goe ikheun lé aneuk miet TK bebe noe. Peue ikheun? Deungoe lôn kheun. Hidup bagaikan sebatang pohon. Jeuet lagu nyan. Hai, peue jeuet meulagu pre. Hidup bagaikan sebatang pohon, lebat bunganya serta buahnya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya. Kami bekerja sehari-hari demi mengharap rezeki Ilahi, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya. Hana makna. Meunyoe hana seumayang, hana makna udeb. Lakoe neuh na seumayang? Tiga ke? Droeneuh na? Na. Na tinggai? Keu that sulet, watée meuhé ka tinggai. Bukan. Maka nyan seumbahyang nyan hanjeuet maén-maén. Udeb lam donya hana teuleupah mak bak peuet boh. Peuet boh model rumoh tangga. Nyang peurtama, lakoe kafé, inong meuiman. Nyang keudua, peurumoh meuiman, lakoe kafé. Nyang keulhée, lakoe meuiman, peurumoh meuiman. Nyang keupeuet, peurumoh kafé, lakoe kafé. Peuet model. Nyan peuet model rumoh tangga lam donya, syedara. Nyang peurtama, meunoe lakoe meuiman keu Allah, peurumoh kafé. Nabi Allah Lut. Ka nyan. Nabi Lut meuiman keu Allah, peurumoh Nabi Lut kafé. Watée masa Nabi Allah Lut mak peurumoh Nabi Lut, watée ka trok jamé rumoh Nabi Lut, jamé aneuëk muda-muda nyang lagak-lagak. Watée saát nyan mak beudôh ngon peurumoh Nabi Lut, geujak hôi jak peugah bak aneuëk-aneuëk muda laén, "Pakon, hei hai ngon Lut keu that lagak-lagak, meukilat-kilat lheueh wajah." Maka masa Nabi Allah Lut syedara, imeuzina agam ngon agam, imeuzina inong ngon inong. Masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut, ureuëng agam galak keu ureuëng agam, ureuëng inong galak keu ureuëng inong, ureuëng inong hana galak keu ureuëng agam, ureuëng agam hana galak keu ureuëng inong. Nyan masa Nabi Allah Lut. Hingga lam saát nyan mak kon beungéh Allah. Jeuet na beungéh Allah. Watée meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, soe mantong ureuëng mak. Meuzina agam ngon agam. Inzal mani. Meuzina inong ngon inong, inzal mani, keuluar mani. Óh lheueh nyan mak ijak manoe. Ubena ié nyang na lam donya ijak manoe mandum lé ureuëng nyang meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, syedara eu. Watée icok ié nyan jimanoe mandum-mandum, ini rafa hadas, hadas hana teurangkat. Hana. Seandai jih geupeugah ubena ié lam donya mandum-mandum icok imanoe lé ureuëng nyang meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, sunggoh hana teurangkat hadas. Teukeudi maté, berarti maté lam hadas. Maka Allah beungéh that. Deb na beungéh Allah geukheun bak Nabi Allah Lut, "Lut, teubiet gata bak nanggroe gata." "Ya Allah, keupeue lôn teubiet? Lôn keuneuk peulhap." Watée nyan mak meunan Nabi Allah Lut neuteubiet bak nanggroe Nabi Allah Lut. Allah Taala neujok donya nyang neupeujeuet bak kawöm Nabi Allah Lut neupeujeuet keu laôt lham sapan-sapan. Lham sapan-sapan, syedara. Maka beungéh that Allah hingga uroe nyoe lam laôt nyang geulaknat lé Allah Taala kawöm Nabi Allah Lut. Nyan lam laôt nyan syedara-syedara lôn, meusaboh eungkôt hana udeb. Bak binéh laôt nyan meusiôn naleueng hana itimoh mak. Nyan sidum beungéh Allah. Nyan lam laôt nyan syedara, apabila geutanyoe tajak manoe lam laôt nyan, hana timoh geutanyoe lagée iték lam ié. Han patéh, teungoh meungoh wék tangieng jak aju. Laôt teuh Teungku, laôt Yordania. Na neuteupat Yordania mak? Dari muka teuha wék meunyoe. Bék peugah-peugah kan kuat that. Nyan bak laôt Yordania nyan mak, nyan teumpat neulaknat oleh Allah kaum Nabi Allah Lut. Kaum Nabi Lut. Maka geupeugah termasuk bak teumpat nyang geulaknat lé Allah Taala kaum Nabi Allah Lut. Meuteukeudi tajak keunan, mukroh meumuduek untuk seumbahyang bak nanggroe nyang geulaknat lé Nabi Lut. Nyang laknat lé Allah. Maka nanggroe-nanggroe, teumpat-teumpat nyang laknat Allah, mukroh meumuduek bak teumpat nyan. Sideueng beungéh. Meuseuteukeudi nyan bak nanggroe kaum Nabi Allah Lut, tacok tanoh, tateupeue untuk tayamum, mukroh tayamum bak teumpat nyang geulaknat lé Allah. Na brat na? Brat that-that. Brat that-that, syedara. Maka uroe nyoe peristiwa nyang takalon luar biasa. Maka neupeugah, iban neupeugah, lapan boh golongan manusia yaumal qiyamah singoh hana lam keumeunangan Allah mubiet. Hana. Lapan boh kaum. Nyan singoh yaumal qiyamah hana lam keumeunangan Allah mubiet. Nyang peurtama, neupeugah ureuëng nyang hana lam keumeunangan Allah mubacut pih singoh yaumal qiyamah. Ureuëng nyang meuzina deungon anak kandungnya sendiri. Nyan syedara. Ureuëng nyang meuzina deungon aneuk kandungnya sendiri singoh yaumal qiyamah hana dalam rahmat Allah mubiet mak, hana. Oh, Teungku, han mungken. Uroe nyoe bék peugah han mungken. Donya ka akhé. Kan nyan? Pergaulan bebas luar biasa. Pengaruh media-media luar biasa, mak. Termasuk nyoe, hai nyoe cukup luar biasa. Aneuk droeneuh mak poh-poh 3 malam gohlom éh. Bék neupike nyan ka itamong lam kama, ya éh, gohlom. Mantong idhop-dhop nyoe, mak. Nyoe lam nyoe syedara leubeh-leubeh HP nyang na internet. Nyoe dalam nyoe gamba mak cukup le gamba awak tok padé nyoe. Hana deh. Hana deh, tapeuriksa di goe-goe. Nyoe lé lôn peugah. Maka geupeugah teumasok salah saboh ureuëng nyang hana meurumpok keumeunangan bak nanggroe akhirat mubiet, ureuëng nyang meuzina deungon anak kandungnya sendiri. Nyang hana. Man pakon meunan ék sampai geumeuzina ngon aneuk? Karena nafsu. Nafsu. Keunan geukheun ureuëng tuha jameun, "Peuturot angén ka putôh taloe, peuturot putroe ka malée raja, peuturot nafsu ka malée han lé, peuturot até ka hila nyawa." Peuturot putroe ka malée raja, peuturot nafsu ka malée han lé. Hanjeuet that. Karena nyan nafsu, mak. Nafsu nyang paleng parah. Pakon udeb nafsu teukeudi ka maté akai. Maka deungon seubab nyan geutem rampas deungon mahkota nyang na bak aneuk. Pakon? Karena hawa nafsu. Óh lheueh nyan ancam luar biasa. Meunan cit di segi pergaulan bebas syedara uroe nyoe. Leubeh-leubeh aneuk droeneuh nyang mantong ubit-ubit. Leubeh-leubeh aneuk neuh nyang dara-dara neujaga syedara. Uroe nyoe na cit seubahagian ladôm ureuëng cit geupeukawen aneuk. Tapi aneuk ladôm-ladôm hana lé gadis. Singoh ma ngon yah meulamoe-lamoe lam laôt neuraka Allah. Deungon seubab ulah aneuk syedara. Maka ureuëng seuleuen jaga leubeh-leubeh peurgaulan uroe nyoe. Bék singoh watée ka meunoe, ha, watée ka meunoe baru jak peugah, "Ho kujak lôn, ka maté lôn, syedara ka meunan-meunan." Geuseuôt ureuëng piep rumoh hai geudeungoe lé, "Neujak eu mama bidan." Padahai Meuseu teukeudi takalon huköm, apabila ureuëng inong maté deungon seubab meulahirkan, beurati ureuëng inong nyan meurumpok pahala syahid akhirat. Syahid akhirat. Meuseu ureuëng inong deungon seubab meulahirkan ka meuninggai. Nyan di ureuëng inong nyan meurumpok pahala syahid akhirat. Boh ka teungku, meuseu nyang ipeulahé lé si inong nyan aneuëk-aneuëk zina, meurumpok pahala syahid akhirat, meurumpok ma. Meurumpok. Apabila ureuëng inong maté deungon seubab meulahirkan, nyan meurumpok pahala syahid akhirat. Sekalipun geupeugah nyang ipeulahé lé si inong nyan aneuëk-aneuëk zina. Aneuëk-aneuëk zina. Bak ipeulahé aneuëk zina, si inong nyan maté droe-droe. Leubeh-leubeh di peuluwang. Leubeh-leubeh watée nyan di rumoh hana soe pakoe lé, jak bak nek-nek han pakoe, jak bak nyak wa, nyak wa han geupeurunoe. Hingga sampai-sampai jak som-som droe. Hingga sampai-sampai watée meulahirkan, para hadirin, hana soe kalon. Sampai maté teungoh meulahirkan. Nyan apabila ureuëng inong nyang maté deungon seubab meulahirkan, sekalipun nyang dipeulahé lé si inong nyan aneuëk-aneuëk zina, teutap meurumpok pahala syahid akhirat. Pahala syahid akhirat. Keusoai zina bainahu wa bainallah, di urusan laén berarti. Nyan meurumpok cit pahala syahid akhirat. Maka para hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, neupeugah ureuëng nyang hana meurumpok keumeunangan yaumal qiyamah, ureuëng-ureuëng nyang meuzina deungon aneuëk kandungnya sendiri. Yang kedua, mak nyang hana meurumpok keumeunangan mubiu bak nanggroe akhirat singoh. Ureuëng-ureuëng nyang meuzina deungon binatang. Meuzina deungon binatang. Teungku, ék mungken geumeuzina deungon binatang? Hana, han mungken. Ureuëng nyang meuzina deungon binatang, syedara, nyang meuzina deungon binatang, binatang, sigoe binatang nyang meuzina deungon binatang, utak binatang. Maka para hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng-ureuëng nyang meuzina deungon binatang, yaumal qiyamah singoh hana keumeunangan mubiu bak nanggroe akhirat. Boh ka teungku, imeuzina ngon binatang, na payah manoe junub? Na payah mak? Hai, imeuzina ngon binatang, na payah manoe junub? Kiban hal nyoe? I binatang hana payah manoe, ijih sitiep uroe manoe. Nyan payah pakon? Karena inzal mani ma, apabila inzal mani wajéb manoe. Apabila meuseu teukeudi ureuëng manusia bertemu dua khitan juga wajéb manoe sekalipun tidak inzal mani. Wajéb manoe. Ka. Maka ureuëng nyang meuzina deungon binatang, yaumal qiyamah singoh hana dalam keumeunangan Allah mubiu. Nyang keulhée, mak. Nyang keulhée nyang hana dalam keumeunangan Allah mubiu singoh yaumal qiyamah hana laén ureuëng-ureuëng nyang berhubungan kon bak teumpat berhubungan. Nauzubillah. Nyan berhubungan syedara kon bak teumpat berhubungan, berhubungan kon dalam kubur, berhubungan kon dalam peukheun kubur. Sekalipun suami isteri yang pernah nikah, maka para hadirin, ureuëng nyang berhubungan kon bak teumpat berhubungan, maka dengan sebab nyan leungoe aras. Aras leungoe, para hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Maka beungéh that Allah. Ureuëng-ureuëng nyang berhubungan kon bak teumpat berhubungan, yaumal qiyamah, singoh watée neubangkét lé Allah, hana dalam keumeunangan Allah mubiku. Hana. Walaupun hanya hana ibadah. Kecuali dengan taubatan nasuha, nyan terserah. Meunyoe apabila ka neuteurimong doa lé Allah, ka neuteurimong taubat lé Allah, nyan bainahu wa bainallah. Tapi taubat nibak desya wajéb, syedara. Wajéb. Allah nyan mak teumasok lom ureuëng-ureuëng nyang hana keumeunangan yaumal qiyamah. Singoh watée neubangkét oleh Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng-ureuëng nyang mengeluarkan maninya dengan tangannya sendiri, nauzubillah. Uroe nyoe dengan sebab pergaulan bebas mengeluarkan tangan dan mani dengan tangannya sendiri, termasuk zina, zina tangan. Singoh yaumal qiyamah, syedara, hana lam keumeunangan. Walaupun uroe nyoe geutanyoe macam ragam, para hadirin, tasöm rahasia, tapi meunan maté singoh teuhah bandum-bandum rahasia. Maka para hadirin sidang jamaah, generasi-generasi muda, syedara, udeb lam donya sigoe hana dua goe. Jaweueb lam tuboh hak pakék dan hak milék. Kubu pintoe geureubang nyang peurtama tamong bak alam akhirat. Ho rot tamong alam akhirat, nyang keuh rot alam kubu nyan, syedara. Terlepas bak alam kubu, terlepas sampai yaumal qiyamah. Tidak terlepas bak alam kubu, hana peue cuba-cuba. Hana peue cuba-cuba, para hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Aneuk Nabi Fatimah Zahra, watée Fatimah ka wafeuet neuwoe bak Allah, neuwasiet bék jiteumeung leupie tuboh meuka neuseumiyueb. Maka lam saát nyan watée Fatimah geumé, geupeuduek bak kubu, geukheun lé Abu Dzar bak kubu, "Hai kubu, bumoe nyang cukôp keujam. Nyoe nyang lôn mé nyoe aneuk Rasulullah Fatimah Zahra. Tapeulihara hai kubu, tapabah hai kubu, bék taheumpit wahai kubu." Inarit oleh kubu, "Abu Dzar, kamoe hana meuturi aneuk Rasulullah. Nyang kamoe turi tok Rasulullah, tapi wahai Abu Dzar, asai salah trok lam pruet kamoe, teutap kamoe andeueng." Nyan Abu Dzar mak, watée geupeuet, geupujok aneuk Nabi Fatimah bak kubu. Inarit lé kubu, "Abu Dzar, kamoe hana meuturi aneuk Rasulullah. Asai salah trok lam pruet kamoe, teutap kamoe heumpit." Ah, bumoe Abu Dzar. Maka teuingat Abu Dzar, dum aneuk Nabi, aneuk junjungan alam Rasul nyang mulia, tapi lagée nyan dinarit oleh kubu. Peulom geutanyoe manusia biasa, syedara. Hana luput daripada dosa uroe dan malam. Maka watée trok lam kubu singoh tuleueng rusok ngon tuleueng rusok ie. Meusapat meunan, syedara. Ipe darah. Ancô tuboh. Tawoe bak bebe raya talakée woe basat lam donya. Ya Allah, neubangkét lôn basat lam donya. Wahai malaikat Mungkar dan Nakir, bék lé neuadeueb. Neupeuudeb lôn basat lam donya keuneuk woe keuneuk ibadah. Watée habéh. Watée habéh. Peuet boh golongan manusia neupeugah. Limong boh paleng brat peunyesalan watée ka trok lam kubu singoh. Limong boh. Limong droe ureuëng óh maté singoh ka trok lam kubu, nyan cukup brat meunyeusal. Brat that-that meunyeusal, geulakée woe basat lam donya. Nyang peurtama, mak geupeugah ureuëng watée ka maté brat that timbul peunyesalan watée ka na lam alam barzakh. Nyang peurtama, ureuëng-ureuëng nyang tidak bersadakah lam donya. Nyang na harta geuhnyan lam donya mak hana geuseudeukah bak jalan Allah. Maka harta geuhnyan nyang na lam donya dek na geugaséh keu harta, meujakeuet han geuboh, syedara. Maka mak, ureuëng-ureuëng nyang tidak mau bersedekah harta nyang na lam donya uroe nyoe sibagoe amanah Allah, watée maté singoh ka geuwoe bak Allah timbul penyesalan. Ubé raya lam kubu, lam alam barzakh. Geumoe baheu ubé raya. Yoh masa udeb lam donya, peurokon kriet putôh, keu gob han geubi, keu droe han pajoh. Na lom kriet putôh, bulée. Man peubulée tanyong bak ureuëng kheun. Nyan ureuëng-ureuëng nyang tidak mau bersedekah dengan harta nyang na geujok amanah Allah. Watée ka maté singoh trok lam alam kubu mak, brat that timbul penyesalan. Geulakée woe baseue lam donya. Geuneuk jak jok harta nyan mak, geuneuk jak jok bak jalan Allah. Tapi hana lé udeb sigoe, hana dua goe. Maka geukheun lé ureuëng jameun, meunyoe na harta keuh, rangka soe peutimang. Ka nyan, keunan kheun lé ureuëng tuha jameun, iban geukheun lé ureuëng-ureuëng awai. Geukheun lé ureuëng-ureuëng awai mak keuh, tameututoe beuleuheun-leuheun, ta-eu ureuëng kon bak rupa. Tameututoe beuleuheun-leuheun, ta-eu ureuëng kon bak rupa, keu rupa jroh bék that tahireuen, nyang peunteng that budi bahasa. Keu rupa jroh bék that tahireuen, nyang peunteng that budi bahasa. Meunyoe leupeng di dalam jaroe, rata sagoe le syedara. Meunyoe tan péng di dalam jaroe, meubak mak droe hana mulia. Meunyoe tan péng di dalam jaroe, meubak mak droe hana mulia. Meunyoe le padé di dalam krông, rata jurông le syedara. Meunyoe tan padé di dalam krông, bak ureuëng gampông hana mulia. Hana. Maka neupeugah, "Fala ta'duda la syarikaka fil ghina, lakinnamal maula la syarikuka fil adami." Bék gata sangka akan kawan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nalah kawan nyang jak sajan watée papa. Maka udeb deungon harta hana seuneulheueh, hana. Walaupun neupaséh macam ragam. Maka neukheun lé sidroe syekh.